Salelengon say mirip pudo holon roti ganda silua na tarbarita sian luat siantar. HP nuengon adong dos sada kue natabo na somal gabi silua sian luati ima roti ketawa. Molo sangga adong si solho na rosian siantar, say jok-jok do dibuan roti ganda gabi siluana. Alay dinuaingon nungahira godang halak na manuhor roti ketawa gabi silua. Didok peguar na roti ketawa, alahira nama bola do rupa ni rotion dos tu halak na mekel. Alanido asa didok guar na roti ketawa. Marhite hatorangan ni Amang Wijaya, parboniaga na patupa roti ketawa. Nunga adong 30 tahun roti ketawan duluat siantar. Ale mulai nasida adorang sian tahun 2010 pitu na salpu pe patupa kue roti ketawa. Didok nasida, naselelengon nunga sahat tuluat Aceh dohot Bandar Lampung di gadis nasida roti ketawa marhite internet. Jadi roti ketawa Waka-Waka berdiri sejak Desember 2017. Untuk produksi sudah kita distribusikan dari Banda Aceh sampai Bandar Lampung. Sebelum pandemi kita bisa kurang lebih 5 sak tepung, karena pandemi ini omset menurun ya. Kurang lebih tinggal 2 sak atau 3 sak gitu. 50% penurunan. Sian hatorangan ni Inang Julita siahaan, nunga say jok-jok nasida manuhor roti ketawa. Jalatong do say somal dipangido akasi solok nasida membuan roti ketawa gabi silua, molo sangga laho nasida manotop akasi solok na. Udah sering banget, rasanya itu mantap, manis, gurih, rasanya juga pas. Orang tua pasti cocok ya, karena nggak terlalu manis, anak-anak juga pasti cocok. Oh udah sering, biasanya kalau ada kumpul sama teman atau sama keluarga selalu bawa oleh-oleh dari roti ketawa Waka-Waka itu. Didok nasida, sian rupa dohok daina tonggi jalata bordo roti ketawon. Lumobi molo dibahin gabi tabul ni kopi sanggarak marnonang dohot akadongan. Sian siantar Toba TV mabaritahon.